мынау парасыз кетті. Жоқ, артында тұрмыз ғой біз. Мынау поворотник. Жоқ. Мынау поворотник сіз не жүр айналып. Бұрыстар жасап терең терең. Ана камера қайда? Су құйатса, жауын басталды ма? Болды, болды, дұрыс. Дұрыс. Қалайсыздар, амансыздар ма? Жұмыстарыңыз қалай? Көліктеріңіз қалай? Шағым жоқ па көлікке? Жоқ. Бұл бағана тергеушілердің өтіп кеткен көлігі ма? Иә. Тергеушілердің өтіп кеткен машинасы. Не ғой, брат, сіз мына парковкадан шығып неге поворот жасап шықпайсыз? Жол ережесін сақтау біз өзімізден басталу керек қой, инспектор? Иә? Ұмытып кеттіңіз иә? Келесі сапар жағасыз. Мына повороттан шықты да, поворотник жақпай жүрді. Инспектор. 87 жүргізді.